بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина вайна, вай уммат юкъахьа, вай хьалха дӀадахана долу умматаш юкъахь леггаг лийгар ду аьлла. Тахана цхьаболчу нахана моьтту, вай уммат юкъахь хилча, ша бусулба ву бохуш хилча, и цо цкъа а цо керстанал дан йиш яц, я иза керста хила йиш яц, я иза керста ву аьлча цецбуьйлу тахана нах. Ткъа цунаха вай жима хьахор ду, хӀунда аьлча дукхачу нехан кхетам болуш хӀума ду иза. Тахана вай умматехь ву ша бохуш валехь, бусулба ву ша бохуш валехь, тахана цуьнгара цхьа динах вогӀуш долу хӀума даьлча, цхьа хӀума даьлча, иза цунна тӀедужуш хилар Делан Элчано шен хьадисашкахь хьехийна ду иза. И гур хьалха Дала Къуръан чохь бо: «ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت». Хьуна ца го, АллахӀ Дала боху, хьуна ца го, шаьш жайна дуьстина болу нах, жайна дуьстина, меллиг цу юкъе вочу. Жайна дуьстина болу нах хьуна ца го, «يؤمنون بالجبت والطاغوت», тӀагӀутаца иман диллина, шайтӀанца иман диллина, бозбуунчалца иман диллина, хьуна гуш бац уьш царах тешаш, царна тӀаьхьагӀуьттуш боху Дала. И хӀун боху ду, тахана вайна ма хаара тӀагӀутан тӀаьхьагӀуьттунаг, цуьнца иман диллинарг, шайтӀан тӀаьхьагӀуьттунаг, цуьнан эскар юкъахь верг, ша мел верг а тахана царах хуьлуш ву. Ткъа Делан Элчано Дала Къуръан чохь билгалдина иза. Тахана царна тӀаьхьаваьзнарг царах хуьлуш вуй. Цунна жайна дуьрсина делахь а. Хуьлийла иза жуьгти, хуьлийла иза керста, хуьлийла иза бусулба ву ша бохуш. ТӀаккха Дала Къуръан чохь хьахдина жуьгташна ша деш хилларг. «قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله». Хьахден цаьрга, хьахден оцу жуьгташка боху, уггара чӀогӀа Делан неӀалт кӀелахь болуш болу, Делан оьгӀазло кӀелахь болуш болу нах бийца цаьрга, царах хила болу, то есть жуьгташах хила болу. «وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت», боху Дала. Ша царах маймалш ма динера, хьакхарчий ма йинера ша царах, уьш Ӏесбевллачу хенахь. «وعبد الطاغوت», и цара, царна юкъера цхьаболчара тӀагӀутан Ӏибадат ма дира боху. ТӀагӀутан Ӏибадат ма дира, тӀагӀутаца царна тӀаьхьабаьзна, цуьнца иман диллина, шайтӀа боху ду-кх иза, шайтӀан Ӏибадат ма дира цара. Иза шайн жайна дуьрсина болушехь, шайн жайна дуьрсина болушехь. ТӀаккха иштта Суратул Кахф чохь Дала Къуръан чохь хьахдина оцу кегийрхошийн каш карадинчу хенахь, и бийшина Ӏаьркаш болу кегийрхой барий, Суратул Кахф чохь буьйцуш болу. «قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا». И церан каш карийна болу бусулба наха, бусулбачу наха, Делах тешаш болчу наха элира, оха церан каш тӀе маьждиг дийр ду аьлла. Церан каш тӀе маьждиг дийр ду аьлла. То есть мегаш доцучехь дийр ду аьлла. Иза бусулбачу нехан уммат юкъахь хилла долу хӀуманаш ду, Дала Къуръан чохь хьахдинарш. То есть тахана жуьгти, царна жайна дуьрсинчу хенахь уьш бусулба ма хиллий. ТӀаккха и Ӏесбуьйлуш хилла уьш. Ӏесбуьйлуша, цара Ӏесбаьлча Дала маймалш деш хилла, хьакхарчий а дина, тӀаккха царна юкъера тӀагӀутаца иман диллинарш хилла, то есть керстанал динарш хилла. ТӀаккха иза цхьана хенахь шайн жайна а дурша, вай санна цхьана хенахь шайн жайна а дурша, Делах тийша а тийшаш хилла нах бу уьш. Цундела царна юкъахь легга вайна юкъахь, царна юкъахь леггага вайна юкъахь легар ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина. Иза мичахь хьахдина цо? Абу СаӀидис дуьйцуш долу хьадис чохь хьахдина Делан Элчано: «لتتبعن سنن من كان قبلكم». Делан Элчано аьлла, шу даззане тӀаьхьадозар ма ду шайн хьалха дӀабаханчеран некъа тӀе аьлла цо. «حذو القذة بالقذة», аьлла. ДӀаиккхина боьдуш болу пха буй аьлла цо. ДӀаиккхина боьдуш болу пхана тӀехь цунна тӀаьхьа йоьдуш йолу переш муха хуьлу, цунна тӀаьхьа ца яхаш ца йолу-кх уьш. Иштта дӀабахана церан некъа тӀехь тӀаьхьагӀур бу шу аьлла цо. «حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه». Уьш чу лилхина болу Ӏуьрг чу чулелхар ма бу шу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цунах и хӀун боху ду? Тахана цаьргара даьлларг вайгара дер ду боху ду иза. Тахана цаьргара зинаш дийрний, зинаш дийр ду. Цаьргара керстанал даьллий, керстанал дийр. Цаьргара ширк даьллий, ширк а дер ду. Цаьргара къаьркъа малар даьллий, къаьркъа малар дер ду боху ду иза. То есть цаьргахь хилла долу къинош вайгахь а хир ду боху ду иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цуьнга хеттана, я Расулаллах, буьйцуш болу нах милаш бу аьлла. Шул хьалха хилла болу наха тӀаьхьабаьзар бу ма аьллий аша. ТӀаккха Делан Элчано, цуьнга бо, жуьгтий керста нах буй ахь буьйцуш берш аьлча, бу бо Делан Элчано. Кхин мила хир ву иза аьлла. Кхин мила хир ву иза. ТӀаккха цунах иза хьадис Бухари, Муслим чохь деана ду. Цо хӀун билгал до? Тахана царна юкъахь леггаг вайна юкъахь легар ду боху ду иза. Тахана царна юкъахь керстаналш хилли, керстанал хилла. Царна юкъахь ширк доьжи, ширк а доьжа. Царна юкъахь беллачарна Ӏибадат дар доьжи, и де беллачарна Ӏибадат дар доьжна царна юкъахь. ТӀаккха Муслим чохь деана Саубано дуьйцу хьадис ду. Цо боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «АллахӀ Дала шена мел долу я дуьне дуй, тӀехь долуш долу мел долу хӀуманца хьагойтира шена хьалха хьа а дестина аьлла. Шена малхбале, малхбузе гира шена, Дала шена гойтинчу хенахь. И шена гира шен умматан паччахьалла малхбалехьа, малхбузехьа дӀакхочур дуй гира шена, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Делан Элчано боху, иштта Дала гойтира шена деши а, дети а шен умматан хир дуй, то есть, шен уммата кера даьхни догӀур дуй гойтира шена. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху: «وإني سألت ربي لأمتي ألا يهلكها بسنة عامة». ТӀаккха Делан Элчано боху, ша доӀа дира АллахӀе, вирзира ша, доӀа дира ша шен уммата хьакхе дӀа ма даккхахьара аьлла. Цаьргара цхьа хӀуманаш доьжча, цаьргара цхьа ледарло йоьжча, хьакхе дӀа ма даккхахьара аьлла, доӀа дира ша. ТӀаккха кхин цхьаккха доӀа дира ша, арара мостагӀа тӀе а ма тасахьарахь царна аьлла. Арахь волу мостагӀа, арара мостагӀа, керста мостагӀа вуй, царна тӀе а ма тасахьарахь, церан сий цара хьанал дийр долуш. ТӀаккха АллахӀ Дала элира шега, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا محمد، إني قضيت قضاء», аьлла. Ша йина йолу кхел шен кхел хийцалуш яц хьуна аьлла. «فإنه لا يرد، وإني لأعطينك، وإني أعطيك لأمتك ألا أهلكهم بسنة عامة». ТӀаккха ша йина йолу кхел шен хийца йиш йолуш яц, амма ша хьуна делла хьуна, хьан уммат ша хьаькхна дӀайоккхур яц аьлла. Я царна юкъера а воцуш, арара мостагӀа тӀе а тесина, царна, церан сий хьанал дийр долуш ша хӀума а дийр дац хьуна аьлла. Дала шена жоп делира боху. ТӀаккха окху хьадискахьа Делан Элчано гой шуна, оцу билгалдинарг. Дала шена жоп делла, хьаькхна ша дӀабогӀур бац аьлла, жоп делла. Керста стаг тӀе а тесина, арара керста стаг тӀе а тесина, церан сий хьанал дойтур дац аьлла, Дала жоп делла. Амма, уьш мел дукха хилахь аьлла, хьахдина Дала. Мел дукха уьш хилахь а керста наха, царна цо бусалбачу нахана цхьа а зен дийр дац хьуна, церан сий хьанал дийр дац хьуна. Маца дийр дац иза? Вай хила ма-беззара хуьлахь дийр дац аьлла, цо тӀаьххьара хьагойту иза. «حتى يكون بعضهم يهلك بعضا». Амма шу вовшах хӀаллакбан буьйлале аьлла Делан Элчано. Шу вовшах хӀаллакбан буьйлале, эцу меттехь керста стаго шу хьанал бийр бу шуна. Керста стаг ша шуна тӀе а тосур ву шуна, шу вовшах хӀаллакбан а буьйлалахь, «ويسبي بعضهم بعضا». Шу вовшаха йийсар бан а буьйлалахь аьлла, Делан Элчано билгалдина иза. И хӀун бохург ду? Вайна юкъахьа дуьххьара, керста стаг, арара керста стагига вайна хӀумма а далар дац. Арара керста стаго вайна юкъахь фитан деш, вайна юкъера нах нанимать беш, уьш вайна тӀе тосур бу бохург ду иза. Уьш вайна тӀе тосур бу бохург ду иза. Тахана вай дукхо долла, дукхо йолу пачхьалкхашкахь лаьтташ дерг ду иза. Тахана арара керста стаг хьа а вена, вайна тӀе лаьтташ вац. Вайна юкъера, вай чӀоьрах а волуш, вай мотт буьйцуш а волуш, нах бу тахана вайна тӀе лаьтташ берш бу, массо а меттехьа бусалбачу нахана тӀе лаьтташ берш бу. Шайн къоман наха, Америкин, Ӏибадат деш берш бу, Россин Ӏибадат деш берш бу, уьш вайна ма хаарий, массо а меттехь лаьтташ долу низам иза ду. Цунаха Делан Элчано дийцинарг ду хӀара, нийса Делан Элчано хьахдинарг ду хӀара. И вайна арара тӀе а вена мостагӀа вац вайна тӀекхевдда дерг. Вай цӀоканах а волуша, вай мотт буьйцуш а волуша, мостагӀа ву вайна юкъахь лаьтташ верг. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдо иза вайна юкъахь даьржина хир дуй хууш, вайна юкъахь даьржар дуй хууш, Делан Элчано хьехина хӀуманаш ду ерш. Уьш просто так хьехош дац уьш. «ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Делан Элчано шегара цхьа хӀума ма ца дуьйцу. Дала вахью доссийнарг бен. Цунаха Дала хӀоттийна низам ду иза. ТӀаккха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вай хила ма-деззара хилахьа, и мостагӀа дӀавер ву. Вай хила ма-деззара хилахьа, и мостагӀа дӀавер ву. ТӀаккха Делан Элчано боху кхидӀа: «وإنما أخاف على أمتي الأئمة المضلين». Амма ша чӀогӀа кхоьруш верг хӀун ду хьуна аьлча, шен уммат юкъахьа, имамаш хир бу-кх тиларче кхойкхуш нах. Тилбелла имамаш хир бу-кх, тилбелла Ӏелим нах хир бу бохург ду иза. Бохкабелла Ӏелим нах хир бу бохург ду иза. Шен уммат юкъахь и нах хир бу, аьлла Делан Элчано, царах чӀогӀа кхоьру ша аьлла. Цара шен умматана дийр долу зенах. «وإذا وقع عليهم السيف لم يرفع إلى يوم القيامة». И цхьа хӀума а ду, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шена билгалдинарг. Шен уммат юкъахь цӀий Ӏанадолалахьа, и цӀий цкъа а сецар дац къематде тӀекхаччалц, аьлла цо. Шен уммат юкъахь. «ولا تقوم الساعة حتى يلحق حي من أمتي المشركين». Делан Элчано боху кхидӀа. Шен къематде тӀедогӀур ма дац шуна, шен уммат юкъера цхьаболу нах мушрикашах дӀакхетталц аьлла. Керста нахах дӀакхетталц. И хир долуш ма ду, бусулба бу бохуш болу нах буй, уьш керста нахах дӀакхетталц къематде тӀедогӀур ма дац, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وحتى تعبد فئام من أمتي الأوثان», боху. ТӀаккха иштта къематде тӀедогӀур ма дац шуна шен уммат юкъера цхьаболу нах жӀаран Ӏибадат дан буьйлабаллалц, я цӀон Ӏибадат дан буьйлабаллалца, къематде тӀедогӀур ма дац шуна. И хӀун боху кхо, вайна хӀинца кхузахь ала лууш дерг хӀун дара кху хьадис юкъера, доккхачу хьадис юкъера. Шен умматехь болуш болу нах Делан Элчано оцу керстанал чу легар бу аьлла билгалдина вайна. Иза вайн кхета дезаш ду. ЖӀаран Ӏибадат дийр ду аьлла Делан Элчано шен умматехь болуш болчу наха. Мушрикаш наха дӀа а кхетар бу аьлла, керста наха дӀа а кхетар бу аьлла, Делан Элчано хабар дина шен умматехь болуш болу нах. И цунаха вайн билгалдерг хӀун ду? Тахана вайн юкъахь легаш йолуш ду и хӀуманаш. Тахана керстанал дужуш йолуш ду вайн юкъахь. И керстанал легаш ду вайн юкъахь бусулба нах бу бохуш болчу нахера. Ткъа Делан Элчано кхин хьадис чекхдоккхучу хенахь боху, шен уммат юкъахьа даджалаш арабуьйр бу шуна, шаьш элчанаш бу бохуш, 30 элча ву ша бохуша, харц луьйш болу даджалаш арабуьйр бу шуна боху, хӀораммо а цара ша элча ву бохур ду шуна. Шуна хаийла боху Делан Элчано, ша вуй тӀаьххьара элча. И бохуш волу саг шайна билгал ма ваьллехьа, шуна хуийла, ша тӀаьххьара элча ву шуна боху Делан Элчано. Ла набийя баъди, шена тӀаьхьа цхьа а элча хир вац шуна. Цул тӀаьхьа кхаъ боккху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху хьадисгахь: «Ла тазалу таифатун мин уммати Ӏалал хьакъи». Шуна хаийла боху, и ша мел дерг ша дийцинарг долушехьа, шен умматехьа цхьа тоба хир ю шуна, бакъонна тӀехь лаьтташ йолуш. Бакъонах хедаш йоцуш, бакъонах гена йолуш йоцуш, шен умматехь массо а хенахь а тоба хир ю шуна боху Делан Элчано. То есть бакъо дӀаер йолуш яц вайн юкъера. И бакъо, и нийсо дӀаер йолуш яц вайн юкъера. «Мансуратун ла ядуррухум ман хазалахум», боху. АллахӀ Дала толам лур бу шуна оцу нахана, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Толам лур бу шуна. Царна цхьа а зе дийр дац шуна наха шаьш Ӏадбитар, наха шайна тӀе ца товжар, наха шайна гӀо ца дарна царна цхьа а зе хир дац шуна боху. Иза хӀун боху ду? Кхо гойту и тоба кӀезиг хилар, хиг хилар гойту цо. АллахӀ цаьрца хир хилар гойту цо. И наха царна тӀе товжуш хир боций гойту цо. Дукхах болу нах буй, дукхах болу нах уьш Ӏадбуьтур буй, уьш дӀатосур буй гойтина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «хьатта яътия амруллахи табарака ва таӀала». Иштта и умматехь, шен умматехь и тоба хир йолуш ю шуна, къематде тӀедаллалц, Делан амар хьадаллалц боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вай лардала деза. Вай лардала деза тахана, со бусулба ву, со ла илаха иллаллах олуш ву аьлла, муьлхха хӀума хьалеладан йиш йолуш вац бусулба саг. Бусулба саг шен дин лардан дезаш ву. Оцу динах воха ца воха хьажа везаш ву. И бусулба сага динах воха ца вохийтархьама дуьйцуш ду яра. Уьш юхакхетийтархьама дуьйцуш ду яра. Цундела вайна хаа дезарг хӀун ду? Вайна хаа дезарг тахана, вайн юкъахьа шаьш дин лелош бу бохуша, дин лелош бу бохуша, харцо яржош, оцу харцонна тӀекхойкхуш нах бу. Оцу наха тиллош нах бу. Цундела бусулба сагана шен дин довза деза. Бусулба сагана шен дин довза деза, тӀаккха цо оцу наха ша тӀекхайкхича, оцу жоьжахатан неӀаре жоп ца дала кийча хила везаш ву бусулба саг. ХӀунда аьлча, и нах шорта бу тахана, ахчанах борк белларш бу, кхерабелла борк белларш бу, пачхьалкх борк белларш бу, пачхьалкх кхерабелларш бу. Цундела уьш хир буй Делан Элчано шен умматехь билгал дина вайна кху хьадисгахь. Цунах вай доьха бусулбачу нахе сама хилар, бусулбачу нахе сама хилар, тӀаккха, керстаналаха, ша динах вухош волу хӀуманаха ларвар доьху вай, ларвалар доьху вай, валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин.